Bolo Bharat Mata ki. 2026 e ADC o BJP habang khana kebo rokhe narwk mangwlwk. 2026 e BJP habang khana kebo rokhe narwk mangwlwk. 2026 e BJP sorkar khanai kebo mothoro mai kela BJP no rokhe narwk mangwlwk. Bande Mataram. BJP zindabad. BJP zindabad. Miya, miya, chini CS okra hamla khaijak. Jotono tayo sari ni, jotono phaidi naio. Joto saba sati ekjon phano. Abo bhikkhu ni sundor joton khaijak. Joto, joto bhikkhu ni sundor joton khaijak, joto naio phaidi. Khana bwsang khana bwsang. Jotono line o phaidi, joto saba. Hamlakari rokno oti sottor police proshashon greptar ma khainai. Chini GS no hamla khainai rokno, hamla khainai police proshashon oti sottor greptar ma khainai. Chini GS no hamla khainai rok police proshashon oti sottor greptar ma khainai. Riya khe BJP ni thana gero cholinai. Riya khe BJP ni thana gero cholinai. Riya khe BJP ni andolon cholinai. Police proshashon 24 ghonta ni bisingo oti sottor greptar ma khainai. Hamlakari rokno police proshashon oti sottor greptar ma khainai. Hamlakari rokno police proshashon oti sottor greptar ma khainai. Hamlakari rokno police proshashon, hamla khainai police proshashon oti sottor greptar ma khainai. Tini chwng Mandai mondol wngwi chwng oro Mandai bazar o kaisa khatungma rally khlai laikha. Tamoni hinmale miya chini o Mandai bazar o chini Bharatiya Janata Party ni kaisa sobha tongmani. O sobha o prai 50 poribar ni 153 jon voter chini Bharatiya Janata Party no hamjagwi, desh ni Pradhan Mantri ni samung tangmano hamjagwi, chini rajyo ni jonopriyo Mukhyamantri bini samung tangmano hamjagwi, chini Bharatiya Janata Party o dal bidal dol ni, bishesh khai Tipra Motha ni, Tipra Motha khai tongnai rok chini Bharatiya Janata Party o jogdan khlai. Kintu joto kisu thik wng thangkha, o jogdan sobha o koyekjona borok oro Tipra Motha hinwi sinijak, borok sinijak o jaga o. Je borok oro kisa banchal khainai mani, kintu borok oro khlai maliya. Aboni bagwi no borok jephuru chini Pradesh ni chini GS borom gwnang Doctor Bipin Debbarma je bo thangphuru Agartala je lam rwkha, lam rwma pore je Udoi Kopra twi ba Rajchantai lama twi thangmani, o lama twi thangphuru bono ei je Udoi Kopra ni aro bridge tong kaisa, bridge par wngwi aro Simlang hatai hinwi hinjago, a jaga o bono chopropnani chesta khaio. Borok it rok bai khitarkha, mane, warok bai khitarkha, obo hai khe khitarwi bini gari kasu nai mano, kintu kasui maliya, bo par wng thangkha. Aboni bagwi belai abo uanama sincha, karon hwnkhe chwng Tiprasa, Tiprasa kiching, Tiprasa amchaiono obo hai jodi wngwi tongkha hwnkhe chwng bahai khe tonglainai. Tong kwthang tongmano jodi obo hai khlai tongkha hwnkhe abo belaino chaya. Aboni bagwino chwng tini obo hai khatungma rally khai. Karon obo chwng kuno rajnitik ni kokno san thangya tabuk kongko. Nadi tini boro rajnitik ni wngwi boro phaikha, phaiwi oro soba paithakma jaga o le bektigoto ni bini no tamo sotro twikha ba borok. Rajnitik jaga tongnai, kintu nwng tini obo hai khe bono bekti babe jodi bono, kemono jodi attack khaina naikha khe abo belaino chaya, abo haino chwng belai nasilio. Aboni bagwino chwng tini o jaga tini rally khaio. Obo hai rok tang tong hwnwi chwng kha khaio, chwng Mandai mondol ni wngwi. Aboni bagwi chwng jotono no o tong kwthang tongnai rokno sana muchungo. Obo hai rok jodi wngwi tongkha khe kintu obo hai borokno chwng sasti ma rwnai. Tamo obo hai wngte, wngte, wngte teibo bari thanai. Bwskango ADC ni je election tongo. O election o sabo painai, sabo paiya ba rajniti kok. Tamo chwngbo, chwng Bharatiya Janata Party chwngbo sao je bortomano Tipra Motha ni je durniti wng tongmani, o durniti dol no chwng ADC ni je prosason tongnai rokno chwng bongno je sorkar chaloknairokno chwng bongno norwi rohornai. O chini Bharatiya Janata Party no obo kok. Karon omo hai durniti tini Tiprasarok naidi. Kwbangma chini ADC amchai jara tongnairok kuno kaisa subida maya, twi kwrwi, current kwrwi, hisabo lama himnani kwrwi, kuno borok khlai ri maya. Je khlaima jotono state government khlai tongo. ADC ni hoite kun phano khlai ri maya. Obo hai durniti, bongno durniti no chwng bo bai kuno bektigoto sotriya. Chwng kuno bektigoto sotriya. Ang nwng bai birud wngmano. Birodhi dol hisabe ang nwng bai birodhi khaimano, birud khaimano. Kintu nwng bai ang bektigoto sotro kuno kwrwi. Joto Tipra Motha khainai bai ani kuno bektigoto sotro kwrwi. Tongkhai bongni dolni je niti, bongni dolni je tabuk bortomane je samung choli tongmano abo belai chaya, abo durniti dol, o durniti dolo se chwng birud khaio. Nwng bai ang kuno bektigoto sotro kwrwi. Tabo je hamla jaga bole kebono sinimung sinigwi je narwk mankha. Actually ke miya horo ghotona wngmani pore chini dolni borokno no koyek jona chini dolni borokno phone khaio. Phone khai swngo borok kaisa threat rwma hai khaio je norok Mandai bazaro obo hai khe misil meeting khaile norok BJP phata phaina phaiya. Abo bini bektigoto bo bepari da sa na kebo da bono dagi abo bini bepar. Kintu chwng oro meeting khaimani misil khaimani nini bokhorogo tamo tungjakha ba? Nini bekti, rajnitik to aboni bektigoto ya bwle abo. Ar je sanai abo bini bektigoto ya. Tabo o ghotona no kwrwngwi keboni mungwi FIR rok khaijak thana? FIR khaikhe chwng nichoi ma khainai, aini chwng aini saijo nanai. Karon abo bono tini khitana naio, bono buna naio, ani nogo bo wngmano, nini nogo bo wngmano, jekunu borok nogo wngmano. Oboni bagwi ain ni process no ain bo khlainai, kintu borok tong kwchang tongna nangnai, amchaini borok joto kaham kwrwng khe tongna nangnai. Obo hai kheno chwng jehetu gonotontro democracy o tongo ba, democracy system no election wngnai, sobo painai pai abo gono debota chinta khainai. Ang bektigoto wngwi nwng pa painai bai sai, ang bo kaisa no vote rwnai, bo bo kaisa no vote rwnai. Tini Maharaj Pradyut Kishore bo bo kaisa no vote rwnai, ang sadharon borok khoroksa wngwi bo, ang bo o desh ni nagorik wngwi ang kaisa no vote rwnai. Jotoni vote kaisa ni vote rwnai bai kaisa no odhikar, kebo kwnwi ni odhikar kwrwi, kotor kolok phano wngthok kaisa no odhikar tongo. Aboni bagwi nwng tei khoroksano threat rwnai, domki rwnai, nwng oro meeting khaikhe nwng pa painai ba, o sanai le sob ba. Ta khorok bwswkni mungwi khaijakha? Emne khorok bwswk khaijakha bolte khoroktham mungwi chwng FIR khaikha. Jara obo hai samung bai jara jukto tongnai, borokno arrest khainani wngthung, chwng prosason tini bo dabi khaio.